Shalom, Shalom. Horas madihita na mandohoti parminggon di Bagas Joro, HKBP Mampang Perapatan. Andorang so masuk hita tu parminggota di Bagasan, mandogoton matangyang nahomahita di Rohatabi. Amin. Marede mahita siyang bukuende nomor 14 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Saya ingot ma ale Jahoba, akka denggan ni basam, dohot asini roham, ay siya narobi do akai. Asa unang masurak-surak akka musuku midaau, ale debataku marhaposan tuho doau, say unang pailaau. Haleluya. Matang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na dibonagijang para siroha na sumurong. Namandok mulyate mahami tuho siya nasa rohanami, ala dilehon anakmu nasa sadai, tu hamatean humokop hami. Asa unang magu na posya di ibana, alay asa hanguluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatap mahami, ale amanami di Bagasan anakmu Yesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Say sesama dosa nami sa luhut, alani pelian na sundenggan, na pinelehonay humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami, mahite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rende mahita siyang buku ende nomor 230 ayat 2. Say palua maroha tekon siya nasa tanong, asa o hamolua.
patik ni debata sian konfesi 1936 Biddu 5. Biddu 5 kebudayaan dohot lingkungan hidup. Taha posiai jala taha tindak kondo. Padjolo. Ditopa debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulauna di potibion. Ibanado napuna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanay. Inganan pangulaw ni jolmay ima darat laut dohot hajang-hajang. Dilehon debatado huaso tu jolmay laho paulihon potibion di bagasan tanggung jawab nago. Dilehon ibana ng parhataan, uning-uningan, parhinolaon, kesenian, dohot parbinotoan, songon ula-ula ni jolma, songon ni aturan lahu mamuji debata, dalan lahu pauli uli-ulihon dohot pajagarhon, pasaoran ni jolma, asalam patar marbungaran harajaw ni debata, marhite kebudayaanna. Alay situlahon do kebudayaan na malauk hasi pelebeguon dohot na maralo tuhatan ni debata. Paduahon, ulaon ni Jesus Kristus paulahon jolmai nasa na tinopay songon ni potibion sandiri. Mahriteon tahatindakon do tanggung jawab ni jolma pangoluhon sude na tinopan ni debata asa boy ibana mangula hipas dohot masonang. Taalado aka usaha na manegay lingkungan, marhite na manutungi dohot manabay hau ditombak manang harangan. Taalado aka usaha na mangalitohi aik dohot awang-awang nang aik panirisan na marisi rasun sian aka pabrik-pabrik. Marhite naso mangaturehon halalaho ni aik panirisani dohot pencemaran udara. Pola tahe manegay aik si inumon dohot parhosaon ni jolma. Atong rap mangidogogo mahitas yang tuhata lahu manguluhon patiknai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na homba tu patikmi. Amin. Marinde mahitas yang buku ende nomor 160 ayat 2 dohot jonjong mahitas sude. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, para silohan naso murung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak padosa nada ngolon, rotu jolo ni habangsa habadionmi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Maca jot-jot huasahi hamiho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang huhaholongi hamiho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado limasanmu, jala uhumanmu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay nama porus mahami nuaeng, tu asini roham nagodangi, mangido siya nasa rohanami, asesaan ni dosa nami sahulutna. Say urupi mahami, paubahon rohanami,
Alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni Roham, si Pangulo hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asimaroham di hami halak nadangolon. Amin. Hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonondo hata ni Jehovah. Unako mabiar ay audo siluluhon ho nunga pola hujaw guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marinde maita siyang bukwende nomor 184 ayat 4. Hata ni debata turpok di parminggota sa daryon siyam Psalmem bidu 22 ayat 20 satrodi ayat 21. Tajahama masoring-soring. Say jamita honoku maguarmu tu aka haha anggiku jala pujioku maho. Ulang lagi, ayat 23. Ay jamita honoku maguarmu tu aka haha anggiku jala pujiaku maho di tonga-tonga ni huria na maluhut. Aidang liha rohana manang monang marbias-bias mida padangolan ni nadangol jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana jala ditangihon do angguk na itu ibana. Asahodo harorowani puji-puji aku di tonga-tongani huria nariai garahoku akan bagabakku dijoloni akan mahabihari ibana. Say mangando sogot akan nadangoli jala butongan ikon mamuji-muji Jehovah do akan na uso-uso di ibana say humica do rohamuna saleleng-leleng na. Ingoton ni isi nilihat porti bion mai Bemulak mana sida tu Jehovah jala marsobat tu jolom do sogot sude akka margani parbegu. Ay Jehovah do napuna harajaon jala panggonggom di aka parbegu. Mangan jala marsoba do sogot sude akka nagok nahum ditanoon marsinggang tu jolona do sogot sude akka na marsikor ro dinama tegasi. Say adong do pinopar ni manusia na mangoloy ibana aka na manaringoti Tuhan itu pinopar na sogot. Ima sahat na matua do akan na tumangyon hata ni debata
jalan na peopsa. Amin. Rende mahita siyang buku rende nomor 440 ayat 2 to jongjong mahita sude. Tadu jolona namet met ma Bangga dipuji taha tindakon mahapos yautai songon na hinatindakon ni dongata sa posyaon di sandok pot di piyon rap mahita mandok au posea di debata Jahoba ido ama palgugo na suhatudosan na tumopalangit dohot tanong au posea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyang tondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw ng bernit di panguman ni Silatus na matetat pajal do ibana di hau pinasilang na tuat do banuturo dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik do surgo la hundul tu siyamon de bata Jahoba amanay palgogo na sohatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulo dohot na mate au posea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria patopang ni kahalak Kristen akan na badia dohot di hasesa ni dosa dohot di hatay na mandok mulak mangulo sogot daging ni halak ng mate dohot di hanguluan na sarusuda. Amin. Do topik ditatap debatado ngulu ni halak na persea. 2. Dakdanak na sorang. Na di hari Senin tanggal 22 Februari 2021 di Rumah Sakit Bunda Margonda di basa-basahon tuhatta dosada dakdanak boru di tonga-tonga ni keluarga Andrian Jungjungan Maranata Purba inata boru Triana Paskah Boru Pasaribu alamat Jalan Kebagusan Raya nomor 61 RT 02 RW 04 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu Sektor 5 Dipasdo dakdanaki suang songoninang natorasna apatuluhon pertemuan orang tua pelajar Sidi Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2021 pukul 10 WIB Patu paundo pertemuan manang panogu-noguon tunatoras ni perguru tahun ajaran 2021 maringanan di konsistori HKBP Mampang Perapatan tusude natoras ni perguru asa rap mandohoti nasida nomor 4 syukuran awal tahun seksi pemuda dan pemudi Sadarion Minggu 20 Februari 2021 nah yang dipatupado syukuran awal tahun seksi pemuda dan pemudi secara virtual Zoom dengan kode ID 830 sada 4 sada 3857 pinangido ma tusude seksi pemuda dan pemudi asaria malaho mandohotisa na palimahon panitia pembangunan A serah terima Sadarion Minggu 20 Februari 2021 pukul siawib maringanan di konsistori HKBP Mampang Perapatan
nunga di patupa serah terima panitia pembangunan gedung sekolah minggu dohot rumah dinas pendeta fungsional tu Parhalado HKBP Mampang Perapatan jaladung sidung tikting pinasahat ma tu ketua panitia pembangunan Mandok Hata Laos Duduti ma Mandok Hata sian utusan Parhalado. B. Periodisasi Pembartu surat permohonan panitia pembangunan nomor 005 garing surat garing 2 Romawi garing 2021 nah dipasahat di Sermon Parhalado HKBP Mampang Perapatan nah di hari Jumat tanggal 26 Februari 2021 di konsistori taringot tu periode panitia pembangunan HKBP Mampang Perapatan 2010 sia 1 2020 dohot mengacu tu aturan peraturan HKBP amandemen patuluhon pasal 20 lalu ayat A butir 3 periode panitia pembangunan adalah 2 tahun dan dapat dipilih kembali disilai panitia pembangunan marpangidoan asa kepanitiaan periode 2010 sia 2020 berakhir di 2 Maret 2021 marpadumotusi marhite tingon nunga sidung periode panitia pembangunan napaonopon pertanyaan sektor di hari Selasa 2 Maret 2021 masuk pukul 10 sia 30 WIB patupota do pertanyaan sektor marhite Zoom meeting dengan ID 830-141-3857 di sektor Sada ima dijabuni keluarga situa BSA Lumban Tobing Boru Utauruk apa pituhon bona tahun perempuan HKBP Mampang Perapatan di hari Kamis tanggal 4 Maret 2021 pukul 10 WIB naing patupaon do bona tahun perempuan HKBP Mampang Perapatan secara streaming melalui YouTube HKBP Mampang Perapatan. Isosohom matusude perempuan asarya ro mandohotisa. Napawaluhon patanakon hata nilibata manang PHD. Di hari Sabtu tanggal 6 Maret 2021 pukul 10 WIB naing patupaon do PHD remaja marhite meeting ID 830 sada 4 sada 3857 isosohom matusude remaja asarya ro mandohoti PHD dohot marguru napasiahon pertanyaan pasion perjolo di hari Jumat tanggal 12 Maret 2021 masuk pukul 10 sia 30 WIB di patupado pertanyaan pasion perjolo panonon ni Tuhan Yesus secara virtual Zoom dengan ID 830-141-3857. Pinangido tu sudah ruas ni huria asa Roma hita lao mandohoti pertanyaan pasion. Jadwal kebaktian pasion 2021 hari Jumat tanggal 12 bulan Tolu 2021 pukul 10 sia 30 WIB pasion perjolo ima bahasa Batak napaduahon Jumat tanggal 10 sia Maret 2021 pukul 10 sia 30 WIB pasion paduahon bahasa Batak napatuluhon hari Jumat tanggal 26 bulan Tolu 2021 pukul 10 sia 30 WIB pasion patuluhon bahasa Batak napapaton hari Sabtu tanggal 27 bulan Tolu 2021 pukul 10 sia 30 WIB pasion paupaton bahasa Indonesia apa 10-10hon pandidion nabadia di hari Minggu tanggal 14 Maret 2021 di permingguan pukul sia 30 WIB manang bahasa Batak patupaon ni riatta do pandidion nabadia pinangido matu akkanatoras nanaing mambuan ianak konna manjalo pandidion nabadia asa mendaftarhon ianak konna marhite na manjalo jala mangisi formulir pandidion pinarade ni uriatta jala Roma nato rasmi nanaing terdidi mandohoti bimbingan hari Kamis tanggal 11 Maret 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan. Pas 10 sadahon
ruas Namar Sahid, Tabuan Madi Bagasan Tanyakta ruas Namar Sahid, Naparjolo Nyonya Pardede, Neti Boru Semanjutak sektor Sada dirawat di RSUD Pasar Minggu. Paduahon Nyonya Situa A Simanjutak, Inang Leo Risa Boru Tambunan sektor 2 dirawat di Rumah Sakit UKI. Atani di Batana Mandok, Pasahat ma dalammu tu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon tersurat di Pesalmen 37 ayat 5. Nomor 12 ulang tahun kelahiran. Parhalado do ruas Pasaton selamat ulang tahun tu ruas Niuriatta nomor ulang tahun di Bagasan Saminggon. Idok hatan di debata di tangan nasiamun nado ganjang di umur jala dihambirang nado amoraon do amaulion tersurat di Podatolu ayat 16 sampai 10 perhepengon akapelian hamulaton don asing naso di jaha di tiktingon taida ma diharotas acara nadong bihitabe songoni ma tikting diurata di bahasan Saminggon Tuhan ma masuk nasa matiki tu panitia pembangunan nalau Mandok Hata. Tes. Salam. Horas Madi Hita Sude. Pada hari ini sesuai dengan warta jemaat yang sudah ada di tangan kita masing-masing, kami dari panitia diberi kesempatan untuk memberikan kata sambutan serta sebelumnya saya mengucap terima kasih kepada Amang Pendeta Uluan kita yang telah banyak membimbing dan pengarahan kepada kami panitia, termasuk juga semua parhalado dan semua paniroi dari HKBP Mampang. Tadi pagi, kira-kira kurang lebih jam 9, kami panitia telah menyerahkan fisik daripada gedung yang sudah kami bangun, yang kita bangun, yaitu di dalam warta jemaat ada di dalam butir 5, gedung sekolah minggu anak-anak kita, serta juga tempat atau rumah pendeta fungsional, serta ada 2 ruang untuk karyawan kita. Dalam kesempatan ini saya ingin menyampaikan terima kasih banyak kepada semua ruas yang banyak memberikan dukungan moral maupun material. Di dalam laporan kami sudah menyampaikan bahwa angka yang sudah kami buat dan kita dapat adalah kurang lebih 1.152 juta kurang lebih. Dan sampai dengan detik ini masih ada kurang lebih 39 juta dana. Kami serahkan itu semua kepada HKBP Mampang. Itu yang pertama. Yang kedua, dana yang dapat ini luar biasa. Maksud kami adalah bahwa di dalam kondisi tahun terakhir ini dan sekarang masih ada periode atau masa COVID-19, hampir semua manusia di dunia ini mengalami dampaknya, termasuk kita. Kita berusaha sedemikian rupa mencari dana, termasuk sumbangan dari HKBP Mampang, termasuk sumbangan atau kontribusi daripada kita semua. Kecil, besar, menurut kami sama di mata Tuhan. 100 ribu, 50 juta, yang penting dari roha pasti. Saya punya keyakinan
sama di hati Tuhan, di mata Tuhan. Itulah yang kami alami. Saya sedikit mau cerita proses pembangunan. Pada awalnya berjalan dengan lancar. Tetapi menjelang di tengah jalan, apalagi dengan COVID-19, sedikit kita menghadapi handicap dan masalah. Mulai ate, puji Tuhan, kita bisa atasi itu semua dan hari ini sudah selesai. Kami panitia berusaha kerja keras. Kita semua berusaha kerja keras. Cari dana dengan proposal, dengan leaflet, dan marketing dari mulut ke mulut. Ada dapat dari Surabaya, ada dapat dari luar kota, ada dapat dari luar, dari eksternal, termasuk terutama dari kita. Tetapi inilah, terima kasih kepada Tuhan bahwa kita semua ruas HKBP Mampang di Pasu-Pasu, dan bukan sampai di sini. Masih ada yang perlu. Walaupun kami pada hari ini telah menyerahkan. Terus kedua, kepada panitia, saya mengucapkan sebagai ketua angkat topi dan luar biasa, walaupun kadang-kadang kita rapat seminggu 2 kali. Di dalam rapat terjadi perdebatan atau tidak sama pendapat, tapi akhirnya bermuara kepada kesamaan dan hasilnya puji Tuhan bahwa hari ini sudah selesai. Yang berikutnya saya tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada pelaksana pemborong. Dalam hal ini saya harus sebut R. Siagian, Amang R. Siagian. Terima kasih. Kalau beliau hadir, terima kasih. Beliau yang memulai. Di tengah jalan kesibukan yang membuat beliau sering keluar kota, akhirnya kami kerjakan sendiri. Tidak apa-apa, ini adalah musyawarah mufakat dan kesepakatan kita. Termasuk kepada tukang-tukang yang bekerja pagi, siang, sore, malam. Terima kasih. Saya kira itu, mohon maaf dalam kesempatan ini kalau ada yang kurang dari panitia, pasti ada. Nggak ada manusia yang sempurna. Saya dengar ada kritik dan lain sebagainya, saya anggap itu kritik membangun. Kami menganggap itu kritik membangun. Saya kira itu, saya ucapkan terima kasih dan kepada teman-teman yang hadir. Yang hadir, teman-teman panitia, mohon dengan hormat berdiri supaya ruas bisa melihat kita. Ayo, Lai Antoni, ayo teman-teman panitia. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baik. Mulai ate. Inilah kami, tim panitia pembangunan yang sudah bekerja kurang lebih 20 tahun. 2 tahun. 2 tahun. Terima kasih, Pak Hudulma. Ya, jadi saya kira itu yang saya bisa sampaikan. Mulai ate godang kepada Parhalado, kepada Amang Banjar Nahor yang sudah banyak membimbing kami. Selanjutnya kami cukup sampai di sini dulu kepanitiaan kami. Angka administrasinya per 2 Maret. Setelah itu silakan Kuria melanjutkan dalam hal ini mungkin parar tahun dan seterusnya. Saya kira itu yang saya bisa sampaikan, kurang lebih kalau ada yang kurang mohon dimaafkan. Terima kasih. Tuhan memberkati. Salam. Salam. Parjolo maduk mulati tatutuwata. Yala sadarion
Udah kita pajuppa mar minggu saya rion. Minggu na lewat kita dengar minggu alani banjir. Napa dua hon kami jong dison mewakili pendeta Parhalado do ruas KBP Maung Parapatan pasahaton gudang mauliate tuhamu panitia pembangunan na dibentuk 2 tahun lewat boy sikop di Bekamuna gedung sekolah minggu pastori rumah dinas pendeta fungsional baru rumah koster dohot kantin kuria mulut taberen tutu perdalanan ni panitia di Bogasan 2 tahunon gudang do akahamaolon jadi eliminasida mardu bumai ala COVID 10 sia secara global di Portibion mengganggu, memperandakan ekonomi, sosial, politik. Alani komitmen panitia huria ruas na mengelar rohana tu pembangunan gedung kata bereng yang cuma cedenggan boy saya di benda sida sebenarnya secara fisik 3 minggu na lewat nggak saya be gedungi jalur mata bereng 2 minggu na lewat nunga tapa bida rumah dinas pendeta fungsional dohot koster tu gedung na baru jala berlangsung mamuse tapa bida administrasi huria selantai sada lantai 2 ima tempat ni inang pendeta fungsional jala kapal hona bajru be na berkaitan dengan administrasi huria tak mulai tema di Tuhan jalo bereng pas do diserah terima fisik artinya sadero nalai nunga sidung benda sida 3 minggu na lewat lantai godang ma tu panitia saya tuhat tama mandengoni hamuna anggiat sisada tahi kita lao paebakon rajon itu hatta duriaon sokon idokon ketua anak kiningan akan nama 100.000 dot 100 juta sian ias ni rohana sarupa do di mata ni tuatta berarti godang ma wasatami muse salinai tuatta ma mamasu-masu agiak ma duria mampang parapaton MT Haryono buita sada lau pada dimutul huriaton di Bogasan buane Yesus tuatta amin. Uhud Papungo Pelian Dohot Marende Mahita Siang buku ende nomor 128 ayat sada dot ayat tolu.
ameni debata na sumurong siyan sa na roha iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di wagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Turpok jamita di minggu ta sadarion Minggu 20 Februari 2021 tersurat mai di Roma 4 ayat 10 tulu sahat di 25. Si Abraham tiruan ni na persea ay dada marhite siya patikiro baga-baga tu si Abraham naktu poparanna namadok ibana manian portibion marhite siyan hatigoran na siyan haporsionido ay out akkas siraduti patikiga be panean dang marguna haporsioni jadi pesa mabaga-bagay ay dihorhon patikido rimas alayang ko suada patik laswadong do panglosion dibayani siyan haporsionido baga-bagay asasian asini rohado anaing hot baga-bagay di sadok poparan nai dada holan di dongan sapatik ni si Abraham dohot do di dongan na sahapor siaon ayamani hita saluhut na ribana obartuna tersurati upabakit dohoga be amani torok bangso yadopan di debatamai nahina porsanna si pangulu akan amate jala si ju na suadokian gabiadong maralohon na sa pakirimod do haporsyana makirimi asagabe amani torok bangso ibana hobbartu hatai songoni masugot poparamu dang naulu gale haporsyannai paidaida pamatang na nahira so mangulu be ainunga 100 tahun ne umurna nang paidaida si Sara nang saib ladangi dangulu ganggu rohana manadikon haporsyaon di baga-baga ni dewata dalam tutuguna do tahe haporsyaon na jala di persangapi do dewata pai positu do rohana tuk do gogo ni dewata patupahon na pinar baga-baga nai alani do bayna dirajumi gabe hati koranna dada alani ibana sabingu bayna tersurat naung dirajumi tu ibana hitape ditatap dorisi ai sirajum do nang tu hita haporsiaon di ibana napai hehon Jesus tu hatai sien namate ai dipasaha do ibana alani pangalasatai jala di pangulu siala hati goratta onima sana di hita kadongan sahaporsiaon na perjolo suraton di pasaha tu huria Roma huriana balga huriana multidimensi marohonon meragam makadisi karakter status perkarejuan buima tabadikon ibarat ni kota Jakarta na sangat kompleks adong dodisi halak Yahudi adong halak Yunani ya halak Yahudion saya dibuat-buat do agama na liling termasuk mai akapatik ni si Musa do aturan na 100 suaksoni diangkat nasida do molo na maragama ikon marsunat molo so marsunat ibana dang dianggap yang beragama manang didok nasida mai kafir alani adong do hagaoron di kota Roma sarupa di dot di Jamata Sonarion muladong gereja jongjong isarani HKBP na berlatar belakang berbeda suku adong marharoroan sia toba
adong sian Tapanuli Selatan, adong sian Pakpak, adong sa Simalungun terjadi do konflik interest di HKBP na julu. Alani do jongjong GKPS, HKBPS yadui. Idok na sida jongjong mahami, ay holan nambar bahasa itu baru hamu, barong do bahasa nami. Jongjong ma GKPS, jongjong ma gereja Pakpak, simar kata Pakpak. Ay mulo baik kamu amak padita, seli-seli bahasa Pakpaki, inna tu padita i. Ape ola di boto padita i do mike ko, tu somma ho ina holan na sakalimati di boto. Ay holan i di boto padita tong pidda mahami. Baik kami ma gereja Pakpak Dairi. So ni do nang gereja di Rom terjadi do konflik-konflik di sini. Alani do di tong si Paulus masurato tuhuria Rom dada ikom marsun atong nekobong atu harajau ni. Edang dia tu sida lak junani sunat songoni manang hita di tekio. Alenak pe songoni adang do noeng Kristen manak piga-piga halak. Na porsea di pada Nairobi na melakukan sunat edang pola masalah noeng di rumah sakit sah-sah saja. Bahkan pendeta ada. Aido dapat di pada Nairobi na HP sudah diganti dengan baptisan. Jadi Pak Yason Manguras di pada Nairobi telah diganti dengan pembaptisan adalah pembersihan dan penyucian. Odo dirokon si Paulus tu jemaat manang gereja Roma, manang Yahudi pe manang Yunani berhak do dapotan keselamatan. Di patorang si Paulus do si Abraham diturpukon. Tajahan aki di pasalmen di patorang do Raja David. Dada alani yasni dagingna. Berdosa do tong. Berdosa do si Daud. Taingot do pe boha parangena tu si Betseba. Alana mampu hadi bana dang mangulahoni alai al hadagi ngodo di bana gabe merdu se bana soni si Abraham tu si Hagar. Sebenarnya Abraham mampu menolak tawaran Sarah. Ani do si Sarah ro istri nei ai namandul doa hol doa alani buat ma pangurupikon si Hagar. Alai la sip do si Abraham yang sebenarnya mampu menolak daong alai konflik ma seterus. Idua sa beda hita tu Arab. Pinoparni si Hagar do nagabi Muslim. Si Sarah ma nagabi hita. Ani do si Paulus ai pitoraha hina burjun si Abraham do si Daud anggo sosien asini roha kasih karunia Tuhan dot alani parsihoton namar hapor syaon. Alani terpukta di minggon ditatap di bata do nguluni halak na porsea. Jadi halani ha porsea do dang halani na sumerdosa hita. Sudiru hita ganuk merdosa. Di bahasa Indonesia itu Allah memperhitungkan iman orang percaya. Dan itu Allah memperhitungkan orang yang benar. Sebab manusia tidak ada yang benar, tetapi yang percaya, yang beriman namar sihohot madok porsea au porsea tuli bata Jahuba mulo dihita noeng kesaksian ni mata au porsea tu Yesus Kristus doh tu di porbadia ala yang di pada Nairobi sama Israel Yahweh Elohim Yahweh Ehad ola sada di bata ima Jahuba di bata Elohim alani idokon masai burjudo di bata manatap akan porsea namar sihohot tu di bata do Yesus Kristus masai hacik do dinda meloso ditatap halak biba. Apalagi madang ditatap debata, dang dibereng, dang diparroha hot debata. Masai dang oldui, oludo merasa tersingkir, merasa tidak diperhitungkan, merasa dibuang. Alai didok diterpukon Allah masih memperhitungkan iman orang percaya, termasuk mahita dang alani burjuta, dang alani pabahenata,
alai ditata debatado haporsian ni aka ala Kristeni. Pengunido nang jamita tu aka panitia pembangunan nate. Ni somba pinasahat Allah itu memperhitungkan apa yang saudara perbuat untuk kemuliaan Tuhan. Ditata debatado. Alai muluso diperhitungkan debatado berarti na sutaulah hodo katohonata aka panuduan ni persuruh ni Tuhani. Badohoram ma songoni balga bangunani barakolan memperhitungkan be debatado si. Anggo hamu ngasih pihak berek Tuhani sebenua gijang. Subuh ini goaran. Ila kamu tiki waktu bahkan materi. Besalu di melarang mangalian 100 juta lebih. Satu orang. Kalau dok do itu panitia nama ngalian 100 juta lebih. Ai sona so sah do pemoloso. Ana tohoro isbako kamu iniku. Ai bereng di laporani ada yang menyumbang 100 juta lebih. Satu orang. Betohoro na nama ngalian itu. Wah itu cukup luar biasa. Bade batama macatati di catatan itu hanya teh yang kau hami bangko sendiri bang pakai hitir do maber kamu mulu menyumbang songoni belga dalam keadaan covid sudiru nang susah parhepeng onate ale mampu mangalia songoni gudangna sugari ujalo amak terus dia juga peng 100 juta bedilo nan namang na Tuhani do majalo ai narohani mana mulu lihat tu Tuhani terbalosonna di tahun depan narohana amulon lihat tu pedita sona balosonna narohana ate alara tu Tuhani duda soni do nang pengumpulan dana gema di distrik 4 jam 500 juta itu karena untuk Tuhan anggo soalan itu Tuhan do masani kopiton bah mauli alai mangulu dupe Roh Kudus di tengah-tengah ni ruasnya HKBP. Ahado nadapok ni si Abraham di haporsiauna. Iman na songo dia do manang haporsiauna songo dia do nanang ajar hono ni si Abraham tu hita. Si Abraham madokon molo marsi ho tau marsi katung au tu de bata lembar gugu au. Itu na perjulu. Jala dibukti ni mana doi? Dang na 50 tahun umur na nang. 100 tahun. Inatai sadia tahe si Sarah 10 tahun. Walau dihita yang arwet-arwet. Alai semangat ni si Abrahamon serana 75 tahun do. Hidup iman dalam nama Allah. Songoni do si Daud, engkau maju dengan pedang, saya maju dengan nama Tuhan. Ayo do debata. Ayo bereng Abraham songona kuat do haporsiamu. Ulu doho marpino pari songon pasir na di pinggir lautan si pata do bingung gimana yang asa 100 tahun au inat tape ngasih 10 tahun bahasa Batak nakin ngamar sa ladang inna nang adong kemungkinan sangat pesimis sangat tipis jala di boto hamu do nang 3 tahun si Abraham do si Sarah menunggu kelahiran Ishak 25 tahun ai sona tersogok nai mengandung si Sarah. Saya ime oleh menghitung hari-hari pe 1 tahun 365 hari 25 tahun. Ayang go alak Batak rai arak tohoi orang binoto bi ngasih 10 tahun ibe tabe 25 tahun mesti 115 tahun ayah ada maksud ni Tuhanon. Saya sudah tua, saya sudah bongkok, saya sudah pikun, saya sudah berkeriput. Rambut saya sudah penuh uban, telinga saya sudah kurang pendengaran. Alai ahadi dok nasida maju terus. Tohoma tubuh si Ishak. Ahang si dok debata. Naki 100 tahun si Abraham, 10 tahun si Sarah, ipaime 25 tahun hamil, duk tubuh ikon leanon na mo si persembahan na sehaton na. Bapak saudara si Abraham. Babuan, buat soban, buan korek api, tutung, ima hebat ni iman nedok na liturpukon. Jadi cukup sulit dote. Iman yang seperti apakah yang dituntut kepada kita? Oleh dok songon si Abraham, udah tua bangka dan harus menunggu 25 tahun dan harus memberikan lagi yang dimintanya.
Iman seperti itu yang diminta Tuhan kepada kita. Alai dok si Abraham, semakin Tuhan memanggil saya semakin kuat dan dimampukan, dan saya tetap memuji dan memuliakan Allah, karena bukan maksud saya tetapi ada maksud Tuhan yang tersembunyi, bahwa Allah menunjukkan kuasanya dan janjinya, dan Allah tidak pernah ingkar janji. Takyanina dia oleh Tuhan ini janjina nak 100 tahun, nak 125 tahun, nak dia liling satu ya nak kota atau bau puta. Walaupun dia sudah tua bangka, tidak punya tenaga lagi, bohama hita na guguru pe inangate. Beberengon ni hamu kainang hauna 10 tahun, hauna 25 tahun besera mulak posoro berengon nate. Soalnya kamat tahun ni, ese dia umur mamang hauna 25 tahun na beseda duli-duli rupe ni, menasong siya berhapon na kalahon na roh. Berkamu coba turu so dia umurnya. Baru roh hurip puro 50. Ese dia tayamang. Hauna 5. Ono 10 tahun. Ayo manguli mau museni kuro. Alai nak tiru tahe si Abraham ate. Gabe susah do mana. Susia gari gabe susah do. Alai mau lo sai margu amang bawa apa no. Alai ro dison semakin kita mendekatkan diri kepada Tuhan semakin kuat. Nangakaina unang olo kendor samamu saya markat samu saya nauti. Ipa putar tu kanan ni pak, energi pamu do anak buru kamu, kamu uti mau icak tu, so si Sarah mamu, yakinkan diri kepada Tuhan maka engkau akan semakin kuat. Jangan kira-kira umurmu, itu maksud. Berkat Tuhan itu tidak memandang usia, tapi memandang sejauh mana iman kita, perjuangan hidup kita. Jangan bilang saya sudah tua, tidak ada batas umur bagi Tuhan. Nang adong batas umur, nang isuk kude batas saja umurmu. Alai do porse doho yakit doho ido bai siro te perdana menteri nang metui babu ye te Malaysia do besi 10 tahun besi duli-duli do karena dia yakin teguh percaya diri. Jangan pernah katakan saya tidak mampu lagi. Alai lam mulak posodo ita banon dituhani ido. Kalau kita sensitif dan jeli kepada Tuhan, kalau tamoto do ahanani pangido ni Tuhan itu kita, itulah bukti dari iman itu. Kita cepat, kita sensitif, tuaka nadenggan lomani rohani debata. Ido debata bisa ada Musa 10:5 karena engkau telah kutetapkan menjadi bapa orang percaya. Jadi kolan ipasu-pasu ibana tetapi jadi sitarok do Bapak Abraham, Bapak orang percaya, opunina porsiai, nenek moyang kita. Walaupun dia menyerahkan seluruh hidupnya, bahkan anak satu-satunya. Sonido maksudnya dia bata, saya pun menyerahkan anak saya satu-satunya yaitu Yesus Kristus untuk disalibkan. Allah memperhitungkan. Sangat menyakitkan jika kita tidak diperhitungkan lagi di dunia ini. Dan di paretokop tidak dipandang lagi. Alaidok Allah selalu memperhitungkan orang yang rajin ke gereja, yang rajin berdoa. Dang nasomar dosa kita, semua berdosa. Alai ditatak debatado hamu inang molo malopit tangak kamu, tangalani habur jomu dai. Sebaik apakah kita? Ditatak debatado molo ro tu gerejaon, molo ro akka perhalado tu gerejaon, molo di hari kota tugasna. Marageda, ortangiang, songoni per organ, song leader. Dari mana kita dapat mau upah dari dunia ini? Alai dapok taru isya debata, merlubi-lubi song si Abraham, hamoraon hasangapon hagabeon, go di debata. Songoni didok si Paulus tu huriarom, unang saya hola kepentingan pribadi ego, kami Yahudi. Ami Junani, ami Napistar, ami Namora, ami Namalo. Ayo si Paulus pasah madirim tu debata Jehovah saibana na patorehon. Kita adalah penurut Abraham, penerus Abraham yang dapat perjanjian dengan Tuhan
apalagi so kita ngadap janji kita merhiti Yesus Kristus ilmu mudana. Bukan karena perbuatan kita, bukan karena Taurat, bukan karena sunat, tetapi murni karena kasih karunia, kasih setia Tuhan. Karena itu tetaplah setia kepada Yesus Kristus. Orang beriman selalu dihadiri, diberkati, dibimbing oleh Tuhan. Tuhan campur tangan kepada orang yang beriman. Adalah iman yang berkualitas, hubungan dengan Tuhan, ketaatan dengan Tuhan, bukan sebatas pengakuan dohot seremonial. Tidak. Pendeta yang paling jahat adalah jika katanya hanya dengan kegiatan-kegiatan seperti ini bahwa kita selamat. Alai kodo duringgol siganupari. Alai itu bukan hanya pendeta pembohong, alai penjahat. Pendeta itu penjahat jika jemaatnya tidak melakukan firman Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari. Bangeri deh, mulo gabe dok kamu penjahat. Apa yang mulo dang mangulah ni? Mungkin pendeta dan para lado tidak melakukan, maka katanya khotbah pendeta itu adalah khotbah seorang penjahat. Jika iman jemaatnya tidak dilakukan di dalam kehidupan sehari-hari. Alani kualitas do napi nangido. Songon si Abraham dinggolu nasi ganupari, terus dia berusaha mendekatkan diri kepada Tuhan. Iman itu harus diterapkan secara konkret dan hidup sehari-hari. Yakobus 2:10. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Seperti tubuh tanpa roh. Alanido penjahat, pendeta itu adalah penjahat jika jemaatnya tidak melakukan, apalagi pendeta itu sendiri. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Ada patiki da sorniha porsiaon aina mangulah do ido na mangulu dasar hukum Taurat hanya percaya, tidak hanya percaya melainkan siapa yang melakukan. Galatia tule onom 1:10. Ikorrado tambuna do akka pare takodot akka uhupu manangise na mangulahon mangulu. Galatia tule 10:2. Kristus do ujung ni patiki pasikopon kegenapan na mamitori akan aporsei. Nungga di pasikop bemuse perjuangan ni si Abrahami dohot darah Yesus Kristus. Sudah dengan tinta darah Yesus Kristus. Sada Musa 10:5 si Abraham hupa bakit hoga be amani turop mangso. Ala partigor mangulu hinorhoni aporsion na Habakuk 2:4. Dang nagabe mga lupa patiki alay mabuat di panadaw di dosa. Manusia bukan selamat dari titah atau patik, tetapi itu adalah jalan hidup. Titah itu adalah jalan hidup. Alani dihita kadongan sapur seaon, jangan putus asa, jangan meratap, jangan stres, jangan lemah. Walaupun saudara berteriak minta tolong kepada Tuhan, rendahkan hatimu, Tuhan akan menjawab segala kesedihan di dalam hatimu. Saat badai datang tak ada yang peduli. Nang arong na peduli Tuhamu, mula masa kasusamu na alay Tuhan peduli kepada saudara. Mula masa kalungun ni roha di tengah-tengah ni ruas ni huria, nang dia ka namarsahit, saya merasa kesepian, kesunyian, nang arong na madulo alay di dulu di bata Tuhamu. Masih ada pengharapan bagi orang yang memanggil nama Tuhan. Alani dihita ka donga sa porsiaon amma jamita di minggu ta sadarion Ibrani 10 sada alai anggo ha porsiaoni posni roha doi dia kasih rimon jala pa motoan natotu dia akan sutarida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala yang tidak kita lihat. Ima rumusanna molo maul pe tatusi alai irasonoma rumusani molo marsihoho tita tu batai do haporsa napeso tarida takas hak taberek Tuhan nang terus nyata molo rumusan-rumusan Alkitabi tar maul tatusi alai molo bahasa yang gampang marsihoho mai tatu Yesus Kristus ido maksudna iman lausiak kata ido amin amuna di bahasa Ibrani. Molo amin tado ya benar, disitulah kita punya iman yang teguh. Molo persehita terjadi maka akan terjadi. Yang diaminkan, yang dipandang teguh,
gabe kebenaran yang mutlak yang tidak usah diragukan. Iman berdampak kesembuhan bagi orang buta yang lumpuh bisa berjalan. Ido hapersia. Ido kon olah kutiup Tuhan Rabbuni bajumi malu mau. Itu iman. Ido ko perwira di Kapernaum. Dak pola roho tu jabu nami. Olah ido ko besaka babahata. Sembuh. Pangurubikku na dijabui. Sembuh. Itulah iman. Alai bodoh imani gugur jika kita tidak begitu teguh kepada Yesus Kristus. Alai molo marsiho kita menangahan eta panggil do ulah dong pe otik kaporsamu bedulu kipe buido papidomu. Omma di kita donga saporsiaon tareng tu haporsiauta marsiho meita terus berjuang terdemobi di huriata kayak mampangon sudah pergumulata kon yakin optimis di kita lau madalani nguluon. Amin. Bertanya mahita. Oleh Tuhan, marhite minggu sadarion masalah rohanami inong sidung gedung sekolah minggu rumah dinas dihalojahonnya kapanitia na pinilimu. Ila malas ni roha kesehatan kajang ni warna pesubui nasi darap sude kapanitia nang amang siagian amang si hotang do akka nasing lesubui ugarhan. Tanya kon nami lulu tua selalu ruas ni huria na dijabu na beribadah na martangiang na minggu na sida sadarion. Mulu tungarong akan di rumah sakit na tong mengikuti ibadah streamingon. Nyonya pardede neti boru 5 juta sektor sada. Di RSUD Pasar Minggu. Nyonya situ 5 juta Leorisa baru Tambunan sektor 2 dirawat di rumah sakit UKI. Berhiti kori Yesus malum. Ini akan ulang tahun gajang mau bernasida. Gudang dipilih Tuhan si tanya kon nami tata poro saluna aporsan nami akan nautiki ale mapakoror di pasu-pasu di kami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dihitau babung pilihan.
Datangnya kama pelata. Ale de bata manami na di benogija. Hodo haroroni salhu sileo leo narengan do nasa olibasa na melutus. Upasatai masjid lohami Tuhan. Berjalan ke buat. Haraja. Bahai marwanami marhite hite totim. Wassalam tadahami gurang ni sila lehon mi Tuhami. Wassalam kira-kira hai mandok maliati Tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lalia manami na di benogijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajanmu, saya saat malam manirham di benotongaon, songon na di benogijang. Lia matuhami silarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panisa nami, di dosa dengan nomor dosa Tuhami, una kami tugio tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ipasu-pasu jai ramoti Tuhan Debata Amaho, disodakkan Tuhan Debata Mabuhina Tuho jalasi marohana midaho. Idopakkan Tuhan Debata Mabuhina Tuho jala di pasar madamena tu terdim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.